nöö hii sembe u Saanan köndë. Tide nöö galanti kë tja wan boskopu ko da hii sembe a Saanan köndë. Dë sembe, u sa di corona soni nöö a ta booko mundu. Nöö galanti buta wanlo regels taa wanlo soni di ja musu du. Hën di president buta de regels dë a di köndë aki. Wan u dën na taa sembe an sa go a sitaati baka 9 juu te kuma 5 juu mamanti. Nöö u ta begi hii sembe bi o hoi u a di soni dë. Ee i galanti da i pampia taa we, a woto fa den da i wan pampia taa we i sa pasa di juu dë, nöö na de sembe dë u taa faan. Ma wan sembe di naa pampia taa 9 juu te kuma 5 juu ja musu de a sitaati. Di woto wan, den piki taa di corona soni aki, den ta da wan hint taa bi u ta wasi man u ku sopu ini wan juu. Ee i gwa i panya wan soni, i toona ko, nöö i wasi man u. Di woto wan, den taa u musu hoi afstand, taa u an musu de zuntu ku u seei, taa 1 meter ku hafu te kuma 2 meter u musu de ku u seei. Wan woto wan toona ko, taa u an musu de möön hia sembe kuma feifi sembe a wan kamia. Ma te u de feifi sembe a wan kamia kaa, nöö u musu wei di soni den ta kai neuskap di i ta buta a i buka ku i nusu. Nöö i wei ën. Nöö te i abi di soni dë, nöö a de so taa ja u da sembe di siki, nöö sembe seei an sa da i di siki, nöö bi o hoi rekeni ku di soni dë. Ma wan woto soni tu, taa bi i fii swaki taa we, nönö, mi an ta fii bun, a mi sikin dendu, nöö i ta bel go a wan kamia di nummer na 178, nöö jo faan ku de sembe, den o piki andi i musu du. Di woto wan, mi ta piki unu taa mi seei bi kisi corona. Nöö di mi seei kisi corona, mi si fa di soni dë de taa corona na soni u bei sipowtu ku ën. Bunbun soni, a ta kii sembe. Homeni sembe a kii kaa, nöö mi seei bei di ervaring dë. Nöö galanti ta bei omeni kostu buta i a hati osu, zuster musu ta luku ju, omeni soni ta pasa a di köndë. Ma ee u hoi ën bun taa u an siki, nöö galanti naa fu bei di kostu dë. De sembe, mi ta begi unu gaantangi, bi o hoi wi a de coronaregels. U begi unu galanti taa we, ee i wan jei taa we, den di sa da bi u seei luku un fa u o du ën, nöö u an sa tei di verantwoord fu u seei, nöö galanti o tref maatregel, woto maatregel. Bi o taa den o de möön streng, taa ee i de a sitaati, sikowtu seei sa tei i tja go a bureau, ee wanlo soni. U begi unu gaantangi, bi o hoi u a di regels. Gaantangi fu unu, de sembe.